Ngako ai kino nang na ai gi tung ko in nei se ai nga sai de yeng yaw na yeng bani Manipur nga si sakhutri ba se noi gi sigumba chakhut ta bani sir sinan idiot sago da baina saudo na ba nang da na sakshin ai baidro ai di nang ina tum inar pusun na yum hanjarak ne jai che bima 상원 집으실로 안강 나이 도니 잘론 되디 아이스 서울로 아이 상검 저 해야겠지 배 지지드냐 가가기 친가 빠짜밤다 보러 할 수 있죠 지지나 티네 네네 호이네 네네도 좀 다 할수 쫄로 봐말 뭐야 쫄로 봐 Very good. Bea, bata bombe. Hai tu kanu ko. Bedi masak su yang pajai, beti lu yang pajai thui kanan tambia. Koi mama do, mai dai ne aduna mana tan biriba. Hai, Priti, namu lai tau bro? Ha? Tawe. Hai, nang kanana? 상공 좀 봐. 상공 비랑 봐. 비들이 봐. 비래. 그이 와리. 다시 왔다. 짜증나. Tema, Chini. Haima. Ai chaloli thakisiko. Kadai, ai tawbige. yarani da ai adum tawrage Amuk tasaladi, ai di salani ko. Se. ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯕꯥꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯦꯜꯕꯝ ꯀꯨꯝꯕꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯊꯞꯄ ꯒ꯭ꯔꯨꯡ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ Hey, are you talking to me? ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯁꯨ ꯍꯩꯅꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯒꯨꯗ 야. Kaya na mi ustrido. Nang sai thupchaluro. Hai. Gundha kasi tawin he. Hey. kai tawrage bobia Hai. Lucy. Ay khangdrabo. Nongma college geta nang ai uniform select tabada khangudre uniform setrabasu smart adum oibnida. hoine haima tishala le dana kadai khawdo chango bobia Ai changuroge. Ai gari si servicing to thogi. bobia nangna khogi damak ta tawbirba mayam che karina laman singadabono khangde thank you bobi I love you and singma bade. Yam nungai madon. kai tawrage bobia Kastodi. Chale. Kenapa sih nemu? Kita ketemu aja. Lu sih lu malah jalan.
루시야, 짝퉁이로. 세, 프리스 앞절로. 비티야, 야니 타모. 아이고 납살라게 하요. 그이노, 낭기도부. 앵건도 왕왕들이 봐이더라. 비티야, 아이가 티나다바 미다 왕앙나데 하요. Kabi, ako ne, maga tinadaba midane, wangang na de hayo ye. 프리티야, 너희네 내가 가만히 내가 내가 한건데나. 비티야, 아이 군다가 티나바 상드레 하요. Ngamdre, noy hengang na jahoro, ay sale. 루시야, I'm sorry. I wanna me puna roiba. I swear. ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯟ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯈꯨꯠꯇ ꯔꯦꯗ ꯔꯣꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯕꯣꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯝꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟ ꯆꯥꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯃꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯝꯃꯒꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯪꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯟ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯥꯔꯠ ꯂꯤꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥꯏꯠ ꯄꯦꯟ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯁꯥꯔꯠ ꯂꯤꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯔꯣꯁ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯋꯥꯏꯠ ꯄꯦꯟ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯁꯥꯔꯠꯄꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟꯅꯦꯅ ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯔꯣꯁꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯡꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯞ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯝꯕꯥꯏꯅꯦꯁꯟꯗꯣ ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯔꯣꯁ Lucy, nasa ibong bambo? Bame, white potato. Ito kaya mo.